Koj tus los, koj tus los. Sib ntaus xyab tuag tsi. Nej pheej tias tsis nrau. Nws tsis nrau, paub cov nyuj nrau. Thaum tus kis kub me tshaj. Cov no yog nrau lam kuaj sib xwb nrau. Cov no mas yuav tsum nrau mas yuav tsum tuag peb mus ntsia tsev tshiab no mas nrau. Cov no mas txog peb cab mus ntsia tsev tas. Nyuj kub zoo nkauj tas zog. Nyuj kub zoo nkauj tiag na lawv na. Tag kiag. Nyuj loj thiab zoo nkauj kawg na. Thib no lawm. Mas tus ua nkaus me tshaj yog. Ua nyob ze tej xov tooj poob tas thiab os. Daim tau thiab. Saib na, nyuj sib nraus, nyuj sib nraus na. Koj cab los nrau tus ntawd. Ib yam no tsis paub nrau, yog paub nrau mas. Me zog na yog. Lam me luag khoom xeeb, khoom xeeb ntawm no, tsis vaj niag loj. Txawj ncaws yog, txawj lij mas, kuv ntev yog txawj lij mas raug koj. Peb cov nyuj, nyuj tais tshiab 2021 xwb tsis txawj ntaus kub laub heev xwb lawm. Nyuj tshiab xwb ces tsis tau txawj nraug kub txhob xav cas lawm. Ub, tais lauj, raj tw ntshua lawm xwb lauj. Nyuaj nrog kaum tiaj no. Thaim mas tus khus xa nas rau thiab thiab. Khiav, hais tsis hais lus li ua cas thaim dab tsi. Nim no heev tshaj. Nws koj saib cav loo los ntawd tus no zoo kawg kiag thiab na. Tib pliag no ces nraum ntawd na. Tus no ntag na, tus no, tus tom no yog. Nim no ntshai zog na, nim no tsis kav nraus na. Tus pem no muaj tsim dhau lawm. Tus lub dab pem no muaj tsim dhau lawm. Thov no tsis nrau na, thov no los ntag. Kub thov no los, thov los ntag. Tsis mag thov no raws no ne. Thov no los ntag. Tsav nrau. Yeej na, tus no hmo no yeej peb tug na. Tus no yeej peb tug na.